Чылан кывлан пашкыды бордес, приданню крае зануотаса. Яшку везменам щутуще змущала мун выдмаса. И вилищ туманлан пемутас щижим чапка са жреби. Куи мир барьема свечища, куи мироздание лан шибрас. Шонды лишь била муфтыщ сылан куйлан туй пондас. Кыв за кыв пащилан кывлыщ. Пондан тыдны вековой знаний. Пемут кэджит парман великой, дух аджи с барьем.
І та велика рішок мойша кріпут вождлен пам. Сечеч кірпут вирим, камай спондат аші солан. Край темуджит океанен, утка уїс волнаєзет. Утка кольті шогміс, їн прародітель мортезлан. Мідо джавермас, мортлан кіріш і буддухлан роднаяй. Котлан кишиш мір і шогміс, вилан мір і шаріш мір. Улиш мір шогміс вауфтен, китан вели пємут джірен.